Sermon 3, tasüba tapu 2 lir. Mezüngba nung, tamajunger asüba nung Tsüngrem pela mali. Ezekiel 33:11. Kechiaser pa taküm mali, tanaben shia marutsü. Isaiah 26:14. Temeshibur asüba ji senti lir. Tenüngsang 116:15. Pa taküm lir, tanaben shia arutsü. Isaiah 26:19. Khrista nung aser ajak shia arutsü, aser taküm alir, kümzüka lir ajak mepen nung ayiba atutsü, aser Kibuba den alitsü. Mezüng Thessalonika 4:16-17. Asen Kibuba arutar. Mezüng Korinti 16:22. Ne Tsüngrem den ajuruteptsü renemang. Amos 4:12.